Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Jerkindeng pen dipu kacheleng Karbi Anglo Autonomous Council abas Karbi lapen dimasa angbong ron thama kachitur pen bas ihu malong pin so arloso kibikiti pangrumpet pen bang thike praisi adai avipin pen apran armut pon laplo laki prenipai Kretroxy ningkan surihinira popen non pining prenipai Kretroxy ningkan surihinira inkoira po anke ingdeng inkoi kichoklo labang so puta Karbi Anglong Autonomous Council pen morning day mate black day arnipu hokponsi aningkan wangta talon bom wang bom si pining an ningkan inkoi choksi pining lethota apran kidam tang mate apran kidam nangatuma phan kachikimo asai kedengpo Nijang Karbi Anglong ke parlo Amring constituency arlo Jerkindeng police station angkang Prisek Charchim along adai kawai pinpen Karbi ariso ijang lapen sarphi sarpu kibiki atum bang thike praisi Karbi Anglong Autonomous Council bas along apran kedamdun atuma phan ingdeng ingkoi kechok black day mate mordepu hokponsi kichitang atuma phan Karbi Anglong kethe kiding lapen Karbi Anglong arat kedoan bang plikep apran kedam mate apran kn adim along mamat tipit silam detsi ha ningkan surihinira pho prenipai Kretroxy arnipen tipit along katikimo asai deng pon bom wang bom pen patumi prenipai Kretroxy ningkan surihinira inkoira pho anke ningkan inkoi kechok thulo Lasi labang so kititang atum akar jonga phan ningkapang samchia phan Karbi Anglong Autonomous Council penta labang so arnia phan ke black day pusi hokponsi aningkan wangta kachikimo pon ajai mek deng pon bomlo labang so adim laki khiruni rong merok along Prisek Charchim Karbi Anglong angkang pi Karbi pu kachipu atum an lapen labang so akisung kiphodun ahem apurial ajeng jati kedo anta arni sivet kithidun bang phlike praisi anaphan arni sivet si kachikimo asai deng pon rapetlo labang so apran kidam nang atipit along kachikimo ajai mek along kachetong dun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Amor Singh Tiso lapen alokot team Karbi Anglong kachariatum lapen rong arak kiki timung lindokpo lapen alang liri asangho lapen hamphang asong klembang phi KSA STB lapen kaprek hamphang do anatumta chetong dun si kichitang atipit along dampen milur kaipon si chikimo pon rinti bangso chikimo kachingrum amayalong rong mirok aradatumpen Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan isi pinpur alo pajirpon pusi haladak arong aradatumpen nang chithandun Khiruni pen Kamsing Dera report Karbi Anglong News Channel amai madak mai bupen jenglop konchun bang lapen ke acara dona bang tuang pira lapen ke laso Charchim Prisek tipit cikimolong ketong rapet arat kedoan nasi madak Charchim Prisek ke nilia aningkan wang da cetong du lapen ke laso hut Ipobek arni ajo mata retum Karbi Anglong Autonomous Council chairman barim George milikan itu nang rakyat lo adi maklong anta pilih dam lo mula sohut yok chunjuk ringa mitu prok napen ke matau ni pinpen avian katoi erlang itiar pumanta laso tek dulong lang nasi laso nong kumpan atum pan adaya repin pen lason apang ende tabang tuang pi tumpan ini ninga lang tumpan ini pandemik lo lapen pandemik lo lapen latuma pan ke arnam le
langkum phan ke pior nang la ba kai tin lo nili nije CPI inquiry nang pulo lapen Karbi Anglong Autonomous Council penta kokpet justice long nang ipusi nili tokjir pen hula so tabe nili CM mande pen ke governor Assam Chief Minister lapen Prime Minister phanta President of India phanta nili Lopi Council pen nasi ini tami nili nak jara sayang deng ledo pusitama alang tuma kharjong kai ke tame siningang song kedo interior pen kapito je phan nili tame alang tum phan bicumu lapen yarna mo phan nili kai ke ta jordom nak cetong du nasi ini lethot sita nak cetong dong lo si charging prisek tipit sikimo amai hin pen nili phandak in pura lo nang epido isi abang kita ciri kef laso men sung lor pen long le allotment nang pinang yipo nili Karbi Anglong Autonomous Council pen ada allotment piya phan arona teng pen bori pon popusin hatom phan pachini lo ini abang ke ladak bus stand bus waiting set lahai lo construction of congregation supervision one committee hall one open stage swimming pool boundary wall lahai ta ke claim ponje phan nili body pon po laten installation of bus waiting set lata me claim pon po laten ke lada akiklo wang monitoring funding amount to rupees 3 to 4 lakhs lata me Karbi Anglong Autonomous Council abajar lo morning abajar lo ke thapon je pana tom phan lam jak pilo lasila ke kadogo be sonpli tum kiri pen ni lipana nge pian tame nili ke klem kon je phan bori pon po pusina tum pang daksi ang pikerai si la sopil theben ke dam nang atum aphan nili puthot empung mukrang tiga sia phan alang itu makhar jong sininga song ke do gathak ni ya phan empu mukrang tiga sia phan sinirisi ilam peta unton kok lo Baguri, Lavie Resort along Karbi Anglong CEM Dr. Tuliram Rong Hangpen Public Interaction Ajay Mek Kedengpo. Kedam tang Prenipai Krehini, Ninkan Surihini Ra Ingoira Porni, Dua Barguri MSC Constituency ke Parlo, Baguri, Lavie Resort along Interaction Program Mate, Rada Tumpen, BD Suri, Chipachoy Amai, Bipon. Labang Swalong Kachetong Dun, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Haraghat MLA, Dorsing Ronghang, Dua Barguri, Local MSC, Anparta, Education EM, Richard Togbi, VDC Chairman, Sar Koirong Par, Lapen, Dua Barguri, Mondol President, Amoron Terang, Atum Pendanglok, Leaders to An, Chitong Dun Pen, Dua Barguri, Church Leaders Kedo Anatum, Lapen, Rong Asar, GB, SGP do An, Dolamara, KSA, Lapen, Rong Mongwe, KSA Atum Pen, Chingki, Chingwaipo. Hala Sohut, Karbi Anglong Autonomous Council CEM, Dr. Tuliram Ronghang, Pirangki Atum, Athengno Along, Nangkaning Chaydun Ke, Inter-district border issue sa putha ke longli echeta pithek the lapen nilitum council pen ke interstate border aputha ke give and take policy awe lapen Karbi Anglong along le ke non ST atuma phan ajit so puta pithek the lapen non prabjin pen border mate adui ahoy alom anke Karbi Anglong kachepang thek chia phan pillar sompon et popusi CEM pen ningjepo tangti CEM pen kaningje alam thele angton pen arju iksina Dua Barguri pen Edverson Crew report Karbi Anglong News Channel Roya Thorom hala so ningkan sek pen dak mai kibi agency sekibi chenglang dak Dua Barguri lo la so mai nang chitong det pen abhi da ni nabad pen market set la pen BDC bhon la so kang pu mai
along danili nang cetong no lo albiasa komen pet la pen non bangke dak dorba guri along student organization ke doan civil organization ke doan church leader ke doan beleg belega oppositional leader sunda do tahai alang tumpen lam ka chepechoy public interaction wo pansi dakya hang asi officer sunda do dakya la pen ke dak rara sunda do la supensi non ma border issue kita dak bang inter district border puthai bang ke adu ya hoye bang ke lagi ili tumalong leke lagi jok phone gen chita pikke lagi tumalong le tum sidi chiti beti hala da interstate district border long eta give and take policy ke karbi anglong ke ave la pena tum chini pakanai la pen ke tumalong leke egen chita bang jok phone da pipe la pen pitek the pen pilong le sala adu hoilong ke ente kupi sa long e kupi pon bode chepang theki la ka chepang the bang ke pilar inang kokpo el tunge notification notified boundary rato la pen ge gadget that central government ben dai tom phan ke that el tom phan sunglor pen gadget notification to sir la pramsi me claim kon si maso la bang claim mot po tak sir lobon phat de kho atwa 200 meter ni anbe lo hala ke state government pending pon elo la ke IRDF pending pon elo tender da korelo non la no bare kha ki judlo plongen no memory je pen kam cheng ik po Ningkan ingkoy aprang Karbi lapen timasa khai niang bong kachar vojok bang plike praisi karbi atum khai amen pen apran dam nanglo Karbi lapen timasa khai niang bong kachar vo pen ajok char chimpri sekalong bang plike praisi apran kidam nang atuma phan kachi kumopon arni lake arni ki ikmate black day pusi ilitum akhaya phan arni itang loklo Lasi ilitum khai lapen longri aparman kedo an karbiatum ning isi kedo nangji apor arni nangle rok binonglo kali lipute ilitum akhai karbi lapen dimasa lakhai ni angpong katarvole bang phike praisi abang phuatum apran kedam nang ason thot non eprang ke bang chilang arnita non ason char chimpri sekalong akisung ason arni ki ik Arni ke photu thede chiaphan abang putin akar biatumta chirok tokpen kidonangji apor nangle roklo lang ikta longri ke bangke chekebe atum chirai thip khangjanglo lapen ilitum akhai longri ipevier pidat khangjanglo ate aningkanwang atiklojonwang aroitin si karbi akhayatum bang arideng pen kithi kejang ereng ihuke sodun chijin someme khangjang ilitum akhai lapotsi ilithura khailong riaphan chihar jakra kache songnangji aporlo lasi karbiang long autonomous council kachari aja kongpen thangta karbi akhai lapen longri mate longle phelang kiraikom aja kong chipharang thekthida lapen khayaphan raikom thip avidet lasi karbi anglong araratum bang putinta khai lapen longri chrai kom thit chiaphan ning isi dopen jesong arjap thip nang popusi semson ingti katsa mai phupen karbi anglong arada phan tuning ripon pado news text report karbi anglong news channel to ini ladak nizang lo west karbi anglong searching angkangar lo ladak prisek polo adim mamela ke charchim lo labang so adim pini karbiang long angkang pi akar biatum pini ladak e ningarong le kacing rum la pukalida pini ladak e isi karbiang long ke arni ki ik mate black day ning ko oyani ning ki dukani la pele to phan ele to mapirthe baile tum karbia khe phana bangke ini bangke kangting ason si ilitung ke mandet la so ilitung la bangso apisek long pini wana karbi atum kacing rumra pini ladak ilitung kacik tumunang kok ladak ilitung so karbi atum hala so hotame khei kacing hon lapen eme thang long ri long pat kachirai komji pura hala bangso hotame
ni ang bong kacharbo penajok adai ka pin ili tumakarbi bihe kamu mar la penjir mar ikmar la penli tuma pusar pisara ron la penli tuma porti injira tuman alang letum kedam kewang la bahas kacit hap along kuan makidua karbi tum han inunat han tapi jok jedelo alang letum la puson munit aning angkin ke thap hipin munit angkin ka pin penajok munit munor po kamat ha aning angkin ka pin penajok la bangso hot la ihu malong kacit hap akar bidoan aphan bangke ivir edlo ichi edlo nasi pinia bangke hokpera bangke karbiang long along bangke ili tu milu ke chot kali akar biang long pen masi pini ke hiki kulanta ingkir klagra pini anisi aphan ke doana karbi atau kan karbi doan karbiang long ke cuci jun jesi ili tu pini nang ke kido nang ji ke thak nang jarni ate pini ke ili tum hal bang suani pen mathalot ili tuma karbi ko ando nili tuma pan ka pheri me yang thekla pe ili tuma doana karbi ang long is west ke doa karbi ang long pansa long tunke apra namu chipinang lo la sila so pen mathalo pote council tumla pen karbi ang long angkang kian sitame ili tumla bang so akachisong hey ili tuma hey kivira long bang itu kacing hom khipit nangji la pen non thek long lo alang li tum pen sitame la bang so doana karbi sili tum hey dhoro malam chipupe pin la pen song alam abitin si pini karbi pu labang so aningang tingka cinghon pen si pini ani karbi atum bang keri so udang kendang lok pisar pusara tum pia porun tua porun atum anta mila daka citong ong dung lo lape la pusong sila so apir dia long ladaga bangke ile tum ning oi ning duk meme adim pini ka citong kala lo pini lake me krim meglangar ni pini lake ile tum phanke arni ki ik pusi pupo black day ile tum karbi akhe phanke pini lake ning duk arni la sila bangso ning dukar ni pen pilo ili tum non karbiang long sulang dukar biara da phain li tum la bangso aka chingri nangji lake khei chinghon nangji karbiai khei ili tum chan nangji karbiai khei ili tum aka chinghon ning isi angkleng isi aka chingri bang do nangji pu ang thega bang si pini ladak pe ili tum charlie ponangji la pen ladak bang plikep hokep akithi akar jong along pena hirjumi chuhang si karbiang long akhe karbiang long lo ile tu karbi akhe doan alang itu nokbi alang tu mantang lo arna marni mantang lo lang irumpan hirjumi mukan chuhang si ile tu karbiang long along ke claim ke daman akimangan karbi akhe la pen karbiang long etum long le philangan takarai komthip jia phanle ile tum kereng lang akar bidoan bangke ile tu labang sonok be alang le tum avi apran ke cipi labangso akar jong along aning ke pareng meji leputeli tum ke lake khei ke cerai tip lapen alang le tumaphan alang le tum arna mani ke mantang atum phan anakar jong aning pang samji pute ile tum long le phelang ke cerai kom tip hala bangsi ile tum arna mani ke mantang atum ta aning ke hangdo laposi khei chinghon lo nang longri chinghon lo nang karbi ning silo nang karbak ning silo nang etum angri silo nang angdon silo nang labang soy hirjumi chuhang pensi sulang do karbiang long arat an sitame ilitum ke aprang ke bang jilang an abang ke bang akhe aphan lape ilitum akhe bang ke charja hip nang jia bang ke ladak ilitum prisek mate ladak ilitum charche malong pen bang ke ilitum hirjumi ke hang pen karbiang long sulang do arat aphan kachuning rikang kunga bang ke lasi pini ilitum sitame methang dipu pen bang si ladak helowing sitame dak nijang karbiang long along labang so ghotona dim pini anang palelo lasi kebang jilang aningkan muning abang ke Oktober pini tarik along abang ke karbiang long council dom hada kachuning rikang tung abang ke akar biang long penamat si ingkir cegnangji dukan daro lapen kitikulaan ta bonsi arni si abang ke karbia tung kachinghon karbi tuma cham ke dam karbi tum si apran ke dam pokamat hapena jog ilitum arni si bangke cuci junje laan sitami ilitum ke kacingri nangji apor sinang lerok lo jong silitum nona porta me kacingri karbi po kacimatha thekhe nangke hala po karbi nangke vesa karbi nangke isa karbi nangke hala sorong nangke lapunang ke teron nangke terang kuyong silitum karbi yan angbong itu makacing hona ningang kinawi lipute banga khe tumangke ilitum aphan la pusonsi ipivir bompo ilitum hai pikon bompo ilitum aphan ka phiria velo ilitum ha ke peka velo ili tumaphan bangke la pusonsi isia khe pensi bohong ili tumakar bia phan nang pavir chat
isi akhe pe nang cibohong itu makar bi phan bang koi thong ken nang pathi chot hi nang pathi chot hi litong phan na chinia ka holo lapusona bang ke litung Karbi Anglong non antami jut un edat lo laposi litung Karbi Anglong litung non bang kamatha na ke sarpi sarpu lapen arta ke do itung korte muti injiratuman pi porun po porun atuman sutame Karbi ning isi akaching ho na bang si litung cipiklang lo nang Karbi ilitung Karbi do ana bang ke ilitung cingri pet lo nang po bang si nili tumahin pen bang sulang do Karbi Anglong arada phan kachuni ripon pedo la halo KSA Tiripi Asai Hemalong Charchim Prisekalong Apran Kidam Nangatuma Phan Chikimodun Pray Nipai Kritroxiani Dipu Lamding Road Along Kido Karbi Lo Charlie Asong KSA Tiripi Asai Hemalong KSA Tiripi Pen Patir PC Ningkan Inkoya Prang Charchim Prisekalong Adai Ave Pinpen Apran Kidam Nangatuma Phan Chikimodun Chikimo Amayalong KSA Tiripi Dihin Chunbang Longkiri ingtipen mai charipon mai along aluhi amana pengpen abarim KSA maipu simian rongphar manpeng aluhi warlongki dera maipu thomson rongpi dihin chunbang longkiri ingti KSA Tiripi klemrapet songja tiso sarpangri teron sarporom timong Dipu District Committee maipu William Tiso chunbang Rakesh Terang lapen Dipu District Angkangarlo branch maipu chunbang atum pencenglok unit maipu chunbang atum chetongdo Mai along Jasimet Aluhia Tumpen Ningkan Inkoya Prang Charchim Prisekalong Adai Awe Pinpen Apran Kidamnang Alamthi Chethansi Non Iprang Kivang Ji Arni Lapuson Thod Akisung Kipotu Tedet Nangji Alamthi Chethansi Kadukawe Kachetongdun Atum Anpen Kachikimo Angtek Milur Kaipo Lapen halapu maipu Thomson rong pipen phirang ke along lam theke jai ke aning kanwang labangso prenipai kritroxi arni apran kedam nang atuma phan chikimodun chot kalira alangli tuma phan kapathivek abangphu atuma phan authority mate Karbi Anglong Autonomous Council along jakong kedo atum ritar lipsi insai vek nang jipusi hangpo lapen Karbi Anglong arlo kedo an khayatum seta Eprang Kivang Chi Arni Puthot Lapuson Arni Ki Ik Kapaman Long Leder Chia Phanta Chuning Ritu News Text Report Karbi Anglong News Channel Pini Niltum Karbi Lo Charlie Asong Ahin Pen Ningkaning Koya Prang Churchim Prisek Along Laso Kepo Nangkok Laso Agotuna Ajoy pen Niltum Pini Chikimo Ajay Mek Deng Ponlo Pini Churchim Prisek Alam Chithan Lo Pulote Okchung Hur Churchim Prisek Alam Chithan Lo Pulote Mekri Buprup Pini Halaso Arni Hadak Churchim Pen Jirkindeng Pen Wangbom Abbas Churchim Along Okchum Pranatum Khangsi Adai ka wepin akar biatom han nang Karbi bo nang kopia khai lopo ingwai pen inut phan pathilo hadak arta jum hek thi iler also amen irlong lelang halasona also panda apran endalo suarlo tomban kepa juno gale achulang rotpong si kepa thi lan phere meme ang dengan si wang lo laan si Karbi atum sungnang lo pini niltum dak KSA Central Committee dak Tiripi Asai Hem Lamding Road atau war along kido adim long sintum Chikimo pon pini laso Chikimo pon along make halaso ani kepo halaso ani kepo pot kaphiri halason ben tum ka Chikimo gali Saki hai bukan sintum Chikimo ponlo pini halaso arni ke phoason uthot kewang thuthede jia phansi pini nili Karbi Anglong arlo kedo akhai tina phan nili chuningri ponlo lason arni uthot wang thuthede jia phansi pini laso Chikimo long pen nili Karbi Anglong akhai do ana phan nili nang tuma thengno pen nili
chuning ripon lo pini Karbi ang long halaso porhut da bangke dimasa pendet pugali halaso porhut da bangke mentune kuki pen mentune nagareng ma pen da Karbi pen kapre khai chot kali ba khai hijanang bong na mentune ke bong adivasi pen bihari mentune ke bongoli pen mani pinia khai halason si halaso ningkaning ko ya prange isi pen isi akhai tum nang charbolo halaso porhut ke Congress tang chida porholo sine pini laso jaim along pen chikimo along pen punto mangke madu a political party sita da khei pen politics pathuri da hempreamen pen politics pathuri da ke adaya wipinatum aphan enthabri pusinili pini nal tu mathingo pen laso ka chikimo along pen nal tu athingo pen ili pudono langnam lo pinda bangso huni lo thinking we ka man pin ni anta CBI lasi ningkaning ko aprang charging priselong bang plikebra isi police record ateng pen bang plikebra isi apran ke dam adai wepin akar bitum adai wepin pen atum apran ke dam alam tum chithan lo halas apran dam nang ko bang nili nal tu mathengno pen nili condemn lo pen daga bangke itum pinian sedame justice ave posi leke wang jilani iltum chikimo chot kalisi dag bangke CBI inquiry doni posi nal tu mathengno pen iltum pen pudon lo Pinya berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me